Oi, kamu nyari apa dulu? Dari tadi mutar-mutar terus. Jangan banyak tanya, diam aja kamu. Ya sudah. Oi, apa yang kamu cari? Dari tadi mutar-mutar terus, sakit kali kepala aku. Kan udah aku bilang, kalau aku suruh diam, diam. Banyak kali tanya. Ah, BTW, kamu lihat nggak kacamata aku? Udah, nggak apa-apa, ngomong aja. Oi, kalau aku udah suruh ngomong. tadi kamu suruh aku diam. Sekarang kamu suruh aku ngomong. Mau kamu apa dulu? Udahlah, kamu lihat nggak kacamata aku? Jadi itu yang di kepala kamu apa? Mata kaca. Hah?